Ay. Ay. Que no se ha roto, que ahí sigue con todos sus pedazos de chocolate. La tienes que extender una cucharada entre las 4, no le vayas a echar toda esa cucharada a una sola pizza. ¡Hola amigos de Divertilandia! Hoy Andrea y yo nos hemos propuesto un reto con Yuminumi. Vamos a hacer estos dos que son las mini... Venga, dilo tú. Mini pizza y mini galletas. Y mini galletas. El primer set, que será las pizzas, porque es el primer plato, lo tenemos que hacer solo... Con una mano. Con una mano. O sea, nos tendremos que ayudar a hacer equipo y ayudarnos. Y el segundo set... el segundo vamos a hacer galletas, mini galletas. ¿Y cómo lo vamos a hacer? Se complica la cosa. Sí. ¿Cómo lo vamos a hacer? Con solo una mano, pero sin hablar. Y no podemos hablar. O sea, imaginaros, Andrea no sabe leer, le tengo que indicar yo lo que tenemos que ir haciendo, según vayan diciendo las instrucciones y por mímica. A ver cómo nos sale. ¿Vale? Y no se puede hablar, Y después no lo comemos. Claro, luego la cata. Luego la cata, no lo podemos probar. ¿Empezamos? Que Andrea dice que se le hace la boca agua. Porque me gustan estas galletitas. A ver cómo sale. A ver cómo sale. Me gustan los Yuminumi. Lo primero, como siempre, es cortar esto y con una mano va a ser algo peligroso, así que lo voy a cortar yo ya. ¿Vale, Andrea? Dice, pide a un adulto que te ayude a cortar. Y tenemos que cortar esto así. Te cortan los adultos. Como abuelo, tita, tito, Mamá. mamá, papá. Lo cortan los adultos. Vale, ¿Por yo creo qué? que se queda ya así. Es peligroso. Una mano ya, a partir de ahora. Vale. Perdonad por mi voz antes de empezar porque estoy constipada, estoy atascada y me cuesta hablar y respirar y de todo. Mamá Irene me está resfriada y papá y yo me está resfriado. Eso. A ver, Andrea, yo voy a usar esta mano y tú esta otra, ¿vale? Y ahora, ¿qué dice? Bueno, aparte de... La tenemos... misma mano. Tú eres diestra y yo soy zurda. No es la misma. Si usásemos la misma usarías esta. A ver, hay que abrir la bolsa Crash 21. A ver. Es esta, la lilita. La lista. ¿Vale? A ver. Y en el hueco 1, en este hueco, hay que echar 7 cucharadas y 3 de agua. Vale, vamos a ver. Vamos a ver. Andrea, coge la bolsa. Por aquí, venga. Vamos a ver. ¿Cómo se nos da esto? Ay. Ay. No soy capaz. A ver, Andrea. Andrea. A ver. 346 minutos más tarde. ¿No hay otras tijeras, por favor? Claro que no. Ay, mira, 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 mira. Así se corta mejor. Vale, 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 vale. No, Andrea, aquí te voy a cortar. Espérate. A ver, tú malo. Vale. Lo hemos conseguido, Andrea. Vale, ahora tienes que echar. Cojo yo si quieres. ¿Tú quieres echar los polvitos? Pues cojo ahora yo el sobre. Una mano. Una mano. Me cuesta. Cojo yo ahora el sobre y... ¿dónde está? Vale. Con este lado, ¿vale? Con este lado tienes que coger 7 cucharadas y echarlas aquí. Vale. Ay, las picadas. A ver si me queda. A ver. Uy, ahí te has pasado un poquito, ¿eh? En la otra coge menos. Venga, Sí. una.
En la otra coge menos, ¿vale? Escurro, escurro. Venga, bien. 1, 2, 2. Ay, que se ha quedado. Bueno, por la otra, que tenía mucho. Y dice, bueno, era poquito, ¿no? A ver, espérate. Si coges poco, lo echamos. Si no, no. A ver. No, ha cogido mucho. Suelta, suelta, suelta un poco. A ver, no, mucho. No vamos a pasar, Andrea. No echen más, no echen más. No me fío. Echa menos. Echa poquito. Echa poquito. Vale, ahora vamos a echar el agua. Son 3 de agua, entonces. A ver, con la mano. Coge tú ahora por este lado, que el agua se echa ahí. Como verás tú. Espérate, el agua lo voy a abrir. El agua lo tengo que abrir con 2 manos. No se puede abrir así. Vale, pero por lo resto. Espérate. ¿Y el agua lo echamos hasta arriba? ¿O era hasta la mitad? No, era hasta arriba, ¿no? Venga. Venga, echa. 1. Venga, uy. 2. ¡Ay! Lo tiro. Y 3. El 3. Venga, y ahora a remover, Andrea. Que yo censura con esta mano removiendo. Aguanta. Es lo que toca. Oye, poquito a poco me lo vas a tirar todo, chiquilla. Ay, lo que valía, Andrea. No, como que no, si lo estoy haciendo bien, mira. Pero si lo están tirando fuera, los amigos no lo están ni viendo. Esto es un desastre. Divide la mezcla entre los huecos 2, 3, 4 y 5. Caliéntalo en el microondas durante 10 segundos y déjalo enfriar durante 30 segundos. Yo he hecho 2 masitas y tú echas otras 2, ¿vale? Ay, vale, con la mano. Con la mano. No con la cuchara, sujeta. Uy, esto es muy complicado. Espérate, sujétame primero este. Esto es muy jaleo, Andrea. Ya, sujétame ese. Sujétame este. Ay, sujétame aquí. Sujétame aquí. ¡No! Suelta ese y me suelta con este. Una mano solo. 10 segundos. Y lo dejamos enfriar durante 30. Vale. Venga, vamos. Venga. Bueno, ya han pasado los 10, no hemos tenido 10 segundos, han pasado 30 segundos para que enfríe y hay que chafarlo con... no sé. A ver, aplázalo. Este está caliente, tócalo. Claro, del microondas. Tenía 10 segundos, pero se han quedado algunos más cruditos. Ahora dice, abre la bolsa sauce. En el hueco 6 combina 1 cucharada y media de polvo y 1 cucharada de agua. Vale. 1 cucharada y media de polvo, Andrea. ¡Hay que abrirlo! ¡Andrea! Hay que abrirlo, Andrea. Coge. Vamos a ver. A mí me está saliendo viento en la cocina con una mano. Claro, corta tú. El próximo lo cortas tú, ¿vale? No. Querida. Coge una entera. Ay, mira, esto está picante. Huele como a picante. Pues esto no. Esa es media. Venga. Esa... Ahí. Una. Y ahora otra entera. Venga, y ahora el agua. El agua. Que tenemos que echar una de agua. Madre. Con los restos, ¿eh? Resto, sí. Corre, échalo ahí. Extiende la mezcla sobre las 4 masas de pizza. Coloca la bandeja de las pizzas en el microondas otra vez. Ah, vale, que hay que colocarlo otra vez. Oreando. Esto no sé yo, ¿eh? Si debo comerlo o no. ¿Qué decís vosotros? ¿Me como yo esto luego o no? La otra está salivando. Si oliera bien, pues te entendería, pero oliendo como huele... Venga, vale,
Ahora dice que lo tenemos que poner 5 segundos en el microondas y lo dejamos enfriar durante 1 minuto. Venga, vamos, corre, Andrea. A ver, ya lo hemos calentado ahí, ha quedado una cosita así. No sé yo cómo está esto. ¿Y qué nos quedaría, Andrea? Abre la bolsa cheese, o sea, esto. Divide una cucharada de queso sobre las 4 pizzas. Extiéndela un poco con el dedo. Saca las pizzas de la bandeja con cuidado. Yo no me atrevo con el dedo. ¿Lo vas a cortar tú esto o lo corto yo? La bolsa. ¿Si la vas a cortar tú? ¿O la corto yo? Vamos a ver. Ya le cogió el truquillo a esto, ¿eh? Ay. Ay. ¿Para qué hablo? Ahora, se me va a caer todo. Andrea, ponlo así. La tienes que extender una cucharada entre las 4, ¿eh? No le vayas a echar toda esa cucharada a una sola pizza. ¿Estás viendo cómo he puesto esto? Anda, dame. Esto yo... ¡Ah! ¿Qué me ha pasado a mí lo mismo? ¡Ah! Esto no me lo como, ¿eh? Yo me como esta. ¡No, mira! ¡Hala! Yo me como esta. Y ahora hay que extenderlo con el dedo. Madre mía, a ver qué se come esa. Mira, vamos a coger un pañuelito. ¡Ah! No, las manos no podemos usar. Corte, el reto. Un momentito, que si no, no lo podemos sacar. Una. Qué asco. Yo no saco. Yo no saco. Bueno, este se nos va medio roto. Esto tiene más mala pinta que todas las cosas, vamos. Yo no como esta. No la tenemos que comer ahora. Que no, ahora no nos la comemos, ahora tenemos que hacer el Tengo postre. hambre. Pero tenemos que hacer postre, chiquilla. Pero vamos a hacer postre así. Sin poder hablar. Ahora no podemos hablar. Vamos por las galletas. Esta vez, lo que son las instrucciones y esas cosas con mímica. No te puedo decir nada. Solo por señales, ¿vale? Puedes hablar de otras cosas que no sean lo de las galletas, pero de esto no puedes hablar, ¿vale? Vale. Y una mano. Venga. Vamos a ver. Ojalá. Sí, no puedo hablar, pero cosas que no sean de los ingredientes ni de chiquillos. Mira, os podéis entretener un juego que estábamos haciendo Andrea y yo cuando estábamos, antes de empezar a jugar con los Yumi Numi, antes de empezar a cocinar, es que teníamos que decir palabras, todas las palabras que se nos ocurrieran que terminasen por A. Así que si queréis en los comentarios nos podéis ir dejando, o después del vídeo, cuando queráis, nos dejáis en los comentarios todas las palabras que se os ocurran que terminen por ahí, un montón, ¿eh?
¡No se puede hablar! Andrea, los amigos preguntan en los comentarios si te ha dejado algo Papá Noel. ¿Te ha dejado algún regalito Papá Noel? Sí. ¿Qué te ha dejado? Bueno, nosotros aquí siempre somos más de Reyes Magos, pero este año Papá Noel, bueno, el año pasado le dejó algún detallito también y este año pues le ha querido dejar otro detallito, pero no le ha dejado gran cosa, que aquí los que vienen en serio son los Reyes Magos, ¿verdad? Papá Noel deja detallitos, ¿a que sí? ¿Qué es lo que te ha dejado Papá Noel? Uno cuando de animalito, de clip. De Playmobil, ¿verdad? Sí, de animalito. Que le gustan a ella y a Irene mucho los Playmobil. Y me ha dejado también un hombre para que cuide los animales. Claro, porque los animales no pueden estar solos. Bueno, para que no están solos en el cesto de hierba. ¿Y qué animales eran? ¿Te acuerdas? Me acuerdo que me regaló un elefante, Koala, jirafa. koala, jirafa, ¿Qué más era? Había muchos animales. rinoceronte, Rinoceronte, tigre, tigre. el oso panda. Ya lo he dicho yo. Ah, perdón. ¿Y qué más te ha traído? Plastilina. Plastilina para jugar, ¿verdad? Que os gusta también jugar mucho a la plastic. Eso lo sabía Papá Noel y dice, pues le voy a dejar esos detallitos. Claro. Ay, le ha dejado un huevo Kinder para Irene y otro para ella y un Kinder bueno. ¡Qué rico! Bueno, esto ya está. No puedo hablar de las galletas, que me confundo. ¡La manita, señorita! Estamos cometiendo muchos fallos. A ver. Me duele el brazo. Es que me duele el brazo. Y a mí dice... Espérate. ¡Ay! Ay, no. Bueno, voy a sacar las galletas, de esto no voy a hablar, ya las hemos puesto en el microondas. Voy a hablar ahora un segundito para explicaros una cosa. Las voy a sacar del molde y vamos a hacer otra masa porque hay dos formas de hacer las galletas. Esta sería la primera
Y ahora vamos a ver la segunda forma. Ya que nos ponemos a hacer galletas con lo bien que huele, esto sí huele bien. Pues vamos a hacerlas todas, ¿no? Ya no podemos hablar. Ya no podemos hablar, ¿vale, Andrea? Vamos a dejar estas galletitas por aquí a un lado. Y vamos a hacer la segunda forma, que creo que es un pelín más... Ay, me pasa a mí que no lo vamos a poder hacer, ¿eh? Porque tenemos que... Bueno, la inventamos. Es que necesitamos agua caliente. Y ahora mismo agua caliente aquí no tenemos. Pues la ponemos en microondas. Pero no tenemos recipiente. Vamos a ponerlo en el microondas. Bueno, al ponerlo en el microondas se va a derretir, así que lo vamos a hacer. Bueno, nos lo vamos a inventar un poquito. Estoy chivateando a Andrea un poco lo que es la receta. Me duele el brazo. Sí, lo tengo que decir, me duele el brazo. Y a mí dice... Huele un poquito quemado por aquí, ¿eh? Se nos ha quemado un poquito una de las galletas. Andrea, huele a quemado. Esto se va a quedar... Esto se va a quedar ahí en el tintero. Bueno, ahora hay que esperar un minuto a que se enfríe. Y estarán nuestras galletas, nuestro suculento menú de pizza deliciosa y de galletas preparadas. Por cierto, viene esta bolsita en el... para meter aquí las galletas, por si las queremos guardar. Pues yo me la voy a comer todo. Mona. Y totalito, no lo hemos inventado. La última galleta no la hemos inventado. Había que derretir el chocolate, meterlo aquí y hacer unas galletitas así. ¡Hala! Ya están ahí fuera. Bueno, vamos a ver, porque llegó el momento de la cata, llegó el momento más temido. ¿Cuál quieres tú? Esta. Claro, la más finita. Sí, hombre, y me voy a tomar yo la otra. No, yo me cojo esa. Me pica un poco. No está malo, ¿eh? Está bien. Malo no está, pero no me fío. ¿Sabe a pizza? ¿Sabe a pizza que sí? A mí no me gusta. ¿No te sabe a pizza con queso y tomate? Y orégano. Venga, ¿cuál quieres? ¿La de colores o la blanca? La de colores. ¿Empezamos por la de colores? Venga. Ay, no. Las galletas están más buenas, todo hay que decirlo. Pero aún así, yo en mi estado no me fío de comer más de esto, así que no voy a comer. Tú vas a seguir comiendo, ¿no? A ver cómo está la quemada, la que se nos ha quemado. Pruébala. Está dura como un leño. Está dura como un leño. Andrea, intenta morderla. Tía, está dura, ¿eh? Es que no soy capaz de partirla.
dura! Que no se ha roto, que ahí sigue con todos sus pedazos de chocolate. Cógela para que la vean. Se lo ha quemado. Bueno chicos, esperamos que os haya gustado este vídeo. Si os ha gustado no olvidéis darle al me gusta y suscribiros al canal. Y ahora ¿qué vamos a hacer? Manda saludos. Hoy queremos saludar a Miriam Martínez, a Milenka Campoverde, a Veros Witty, a Saray Carmona, a Andrea Millán Castillo. Un besito. Un saludo para María Solé, Elvin Benítez, Sarita, Catherine, Andrea Raquel Gamer. Un besito. Saludos para Cata y Emilia, para Renata Ximena Vázquez Capetillo, para Valerie de Los Ángeles, Abril Bacaloni, a Nadine Tua, a Sofía Mejía de Guatemala, a Julia López Chamorro. Un besito. Un saludo para Briana Kawai, Santiago Corro, para Rosana Pérez Calderón, que tiene 4 añitos y es de Cerrada, para Jordán y para Ariadna Infante de Lima, Perú. Un besito muy fuerte a todos y muchísimas gracias por vernos. Antes de irnos, que me preguntáis mucho por Julia, que cuándo van a hacer, que de cuánto tiempo estoy. Bueno, pues deciros que ya estoy de 8 meses y que en un mes, más o menos, día arriba, día abajo, tendremos por aquí a Julia, ¿verdad? ¿Estás contenta? Sí. ¿Tienes ganas? Sí. Estamos nerviosas ya. Bueno, nos vemos En el próximo vídeo. No nos